جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الزكاة. الزكاة ركن من أركان الإسلام وفرض من فروضه. والأصل فيه قوله عز وجل: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وروى أبو هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم جالسا، فأتاه رجل فقال: يا رسول الله، ما الإسلام؟ قال: الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة المكتوبة، وتؤدي الزكاة المفروضة، وتصوم شهر رمضان، إلى آخر الحديث. Hadirin hadirat jamaah senamian rahimakumullah. Alhamdulillah. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada pengajian mangkin niki, Rebo bian-bian niki, alhamdulillah, tiang pelungguh sami dalam keadaan sehat walafiat. Dan alhamdulillah, beriuk-riuk untuk salat asar, zikir, doa, semudah-mudahan tekabulan insyaallah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kepada pengajian rutin mangkin niki, yang mudah-mudahan keberkatan saq beriuk-riuk berjamaah niki menjadi sebab Allah ya romboq nikmat-nikmat saq araq pada diri tiang pelungguh sami. Lebih-lebih nikmat iman, nikmat Islam, nikmat rezeki, keberkahan dalam segala hal. Dan mudah-mudahan istiqomah di jalan Allah dan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Dan seluruh keluarga, kadang jari, gurun, saq bejulu meninggal dunia, mudah-mudahan tican rahmat, tican maghfirah, tican senang bahagia di alam barzakh. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah sami rahimakumullah. Mangkin niki yang pertama pada pembahasan baru setelah meninggalkan pembahasan-pembahasan mengenai ibadah saq berkaitan dengan masalah mahdhah, lebih kepada hubungan tiang pelungguh sami murni dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai dari kitab At-Taharah, bersuci, kemudian terakhir wi samut bahas adalah tentang salat jenazah. Mangkin niki tentang Kitabuz Zakat. Dan setelah niki lemaq tame kepada Kitabus Siyam dan seterusnya. Zakat niki ibadah khusus bagi dengan saq bedoe kemampuan, atau dengan bahase tiang pelungguh sami bagi dengan sugih. Jadi ibadah zakat niki adalah wajib atas dengan-dengan saq sugih. Dan kalimat sugih niki memiliki makna beda-beda tergantung kepada zakat saq yaq telakuan. Apabila zakat niki zakat fitrah, maka saran dengan sugih saq wajib menunaikan zakat fitrah niki adalah mereka-mereka saq bedoe makanan lebih eleq kebutuhan nie dan keluarge eleq malam Lebaran jangke dateng jelo Lebaran. Niki terekeng dengan mampu atau baut sebut dengan sugih. Dalam perspektif maraq base mangkin, kitab zakat atau mengenai zakat fitrah. Adapun sugih dalam zakat mal, zakat harte bende. Jadi baruq niki zakat fitrah, saq waktun serentak nie zakat fitrah niki menyeluruh di atas dunia niki, ton wajib tanggal 1 Syawal, sendinman dengan taek salat Idul Fitri. Niki ndaraq beregaan bagi mereka-mereka saq sugih, atau dengan kata lain, dengan-dengan saq bedoe beras lebih atau makanan pokok lebih eleq kebutuhan nie dan keluarge eleq malam dait jelo Lebaran niki. Nah, niki zakat fitrah serentak. Adapun zakat mal atau zakat harte bende, zakat harte bende. Harte bende niki pun masih bareh yang tejelasan, ndiqn seluruh napi saq menjadi milik tiang pelungguh sami saq tepesogolan zakat, melainkan zakat eleq harte tertentu. Igen bareh dalam definisi yang tersebut kena min malin makhsus, dari harta-harta tertentu. Enggaq harte niki lueq jenisn. Kelambi niki termasuk harte bende. Kecopong termasuk harte bende. Balen harte bende. Montor harte bende. Harte bende, kepeng, bangket, gabah, seluruh niki adalah harte bende. Laguq, alhamdulillah, saq wajib tezekat eleq harte bende-harte bende saq araq niki adalah tertentu. Dari harte tertentu. Kemudian, waktu zakat fitrah niki ndiqn maraq waktu dengan tunaian atau zakat mal niki ndiqn waktu maraq waktu dengan tunaian zakat fitrah. Lamun zakat fitrah maraq baruq khusus waktu dan serentak. Adapun zakat harte bende niki tergantung kepada tersebut dengan al-haul. Tergantung kepada setahun harte bende tertentu niki wah mencukupi nisab araq pada diri tiang pelungguh sami. Ndin perlu pileq bulan puase. Maraq sebagian semeton jari. Bezekat mal perdagangan adin bulan puase doang. Niki ndin mesti. Tergantung kepada tersebut dengan haul, dait tersebut dengan nisab. Nah, niki bareh yang tejelasan. Hak jelas jamaah sami bahwa zakat niki adalah ibadah wajib atas orang-orang mukmin saq sugih, saq mampu. Adapun dengan-dengan mukmin saq ndeq mampu, dalam definisi mampu atau tidak mampu, zakat fitrah dan zakat mal niki adalah berarti mereka-mereka saq berhak terima zakat. Ye tukang terima. Musa paling solah, paling utama lain serah zakat niki adalah mereka-mereka yang disebut dengan mustahik, saq berhak dari kalangan fakir miskin ataupun pituq golongan saq berada di sekitar dengan saq bezakat. Niki paling bagus. Jadi saq paling bagus lait bezakat adalah dengan-dengan saq berhak menerima zakat niki bertempat tinggal eleq sekitar balin dengan saq bezakat. Disebut dengan muzakki. Jadi muzakki niki dengan saq bezakat. Adapun dengan saq terima zakat niki disebut dengan mustahik. Dengan saq berhak menerima zakat. Nah, zakat niki jamaah sami, basen al-musannif rahimahullah, napi kedudukannya dalam Islam zakat niki? Basen ruknun min arkanil Islam. Zakat niki adalah salah satu rukun daripada rukun-rukun Islam. Rukun Islam niki lima. Saq pertama mengucap dua kalimat syahadat. Saq kedua menegakkan solat. Saq ketelu niki zakat niki. Dait saq keempat puasa pada bulan Ramadan. Dait saq kelima haji bagi dengan saq mampu. Bagi dengan saq mampu. Nah, niki zakat niki kedudukannya adalah eleq nomor telu dalam hadis Jibril. Dalam hadis Jibril, taoq nomor telu dalam lima rukun Islam. Basen ulama rahimahumullah, rukun niki manen teken. Teken. Pondasi. Lamun bangunan mangkin niki, cara mangkin niki adalah cakar ayam. Teken. Niki adalah rukun. Gen harus kuat. Apabila rukun-rukun Islam saq lima niki wah kenceng, kekeh, maka dipastikan amal-amal Islam saq lenan niki akan mensang, mensang tebande. Mensang tebande maknen dengan mukmin niki ndin naipuh abot untuk berbuat. Ndin naipuh abot untuk berbuat. Karena teken wah kenceng. Ndin araq yang idap berat. Ndin araq yang akan menjadikan sebagai beban berat. Dan bahkan justru amal-amal Islam di luar lima rukun niki menjadi perhiasan. Menjadi perhiasan dari bangunan Islam niki. Lamun cara bangunan mangkin jari ornamen, jari hiasan-hiasan yang membuat bangunan niki menjadi indah. Oleh karena nike, bangunan niki berembe-berembe kekekah, berembe-berembe kekuat, lamun ndinman tepoles, ndinman tebelian model-model, ornamen dan lain sebagainya, maka bangunan niki masih ndin menarik. Maka yang membuat bangunan Islam saq lime niki menarik adalah amal-amal saq lainan. Di antara amal-amal lainan selain lime amal Islam niki, rukun Islam niki adalah zikir. Zikrullah. Zikir. Zikir niki adalah sebagai perhiasan. Zikir niki menjadi penyebab bangunan agama sopoq dengan niki menjadi menarik, lentur. Jadi ndeq kerong, melainkan lentur, laguq lentur niki pun adalah lentur indah. Ndeq lentur maraq kowok, saq mbe-mbe lain aiq ilen tejauq niki ndeq. Tetapi kelenturannya niki adalah kelenturan yang menampilkan keindahan. Dan itulah Islam. Kemudian, napi hukum zakat niki? Fardhun min furudhihi. Wajib dari kewajiban-kewajiban saq araq dalam Islam. Jadi dengan dua kalimat al-musannif dalam kitab niki, Menunjukkan bahwa zakat niki penting. Pertama, kedudukannya dalam Islam adalah rukun, teken. Kemudian saq kedue, hukum dalam Islam adalah wajib. Pada zaman Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu laeq, demen wah atau demen waktu jadi pengganti khalifah setelah meninggal dunianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antare saq mun hadapi, tantangan saq mun hadapi isiq Khalifah Abu Bakar As-Siddiq dalam pemerintahannya adalah dengan-dengan saq ndeq mele bezakat. Sahabat-sahabat saq masih lemah iman, kemudian ndeq mele bezakat. Pengkung. Akhir, oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu memerintahkan pasukan untuk pete sai saq wah wajib bezakat, kemudian ndeq mele bezakat, tesuruq bezakat, lamun ndeq mele teperangi, teserang. Saran dengan perang niki adalah akan berdampak kepada korban kematian. Dan terjadi, aran dengan diperangi. Karena Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berpendapat, berkeyakinan bahwa zakat niki adalah teken. Saq apabila lemah teken agame, berarti menunjukkan bahwa dengan niki ndeqman tepeng agame, sehingga harus diperangi. Maka sebagai keyakinan tiang pelungguh sami bahwa zakat niki adalah rukun Islam dan kewajiban dalam Islam, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa aqimus salata wa atuz zakah." Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam banyak ayat. Di antaranya ayat niki pada surat Al-Baqarah, "Wa aqimu as-salata wa atuz zakah." Dan dirikanlah olehmu salat dan tunaikan zakat. Para ulama usul fiqh bebase, "Al-aslu fil amri lil wujub." Apabila araq perintah dateng leq Allah, perintah dateng leq Nabi, bersih, murni maraq niki, maka perintah niki mengandung hukum wajib. Saran wajib niki adalah perintah saq mesti dilakukan. Harus tepati. Lamun ndeq tepati, lamun ndeq telakuan, maka dengan niki bedose dan tame dalam golongan dengan maksiat atau disebut dengan asi, dengan ahli maksiat. Nah, oleh sebab itu, ijma ulama mengatakan bahwa salat niki wajib, zakat niki adalah wajib. Niki sepakat seluruh ulama. Leq zaman sahabat, jangke dateng jelo kiamat, insyaallah. Selama ulama niki adalah ulama saq berpegang teguh dengan Al-Quran dan hadis, kemudian memahami Al-Quran dan hadis dengan ilmu-ilmu alat, ndeqn kadu hawa nafsu, ndeqn hanya buku, ndeqn hanya bace Quran terjemah, hadis terjemah, tetapi memiliki tersebut dengan ilmu alat, perangkat-perangkat ilmu untuk memahami Al-Quran dan hadis. Di antaranya adalah ilmu bahasa Arab, araran ilmu usul fikih, araran ilmu usul tafsir, araran ilmu qawaid fikih, araran ilmu balaghah, dan berbagai macam ilmu. Niki sebagai alat bagi seorang ulama untuk mengaji Al-Quran dan hadis. Sehingga ampure tidak terjadi maraq mangkin niki. Begitu banyak ulama-ulama kentayangan melalui media-media YouTube dan lain sebagainya. Saq begitu bersemangat, berapi-api, berbicara, laguq Allahu a'lam. Ie tao bahasa Arab atau ndeq dengan niki. Oleh sebab itu, walaupun ampure, kita tidak menafikan, saq araq dalam YouTube dan lain sebagainya niki adalah banyak para ulama. Dan niki ndak bisa kita pungkiri. Lueq ulama masih. Tetapi, ye lueq masih ulama-ulama gadungan. Lueq masih saq hanya bisa berretorika. dah bahkan penebar fitnah, bahkan sebagai provokator saq memecah belah umat antara kelompok nike dan kelompok niki. Enggak andong merunguq berembe entan untuk memecah belah umat. Maka niki adalah fitnah pada zaman niki di antaranya. Sedang hangat, sedang muncul dengan adanya media-media HP, YouTube dan lain sebagainya niki saling pelagak nafsu melalui YouTube. Oleh sebab itu, tiang pelungguh sami selaku penikmat YouTube niki tidak punya hak untuk menjadi juri dengan mengatakan ni solah, ni ndeq solah, ni tebeng jempol, ni tebeng ndeq. Ndak. Kecuali tiang pelungguh sami punya kapasitas, bedoe keahlian. Keahlian di antaranya tentang Al-Quran, tentang hadis, tentang ilmu-ilmu alat. Nah, dari sinilah baru kita akan bisa menilai penceramah yang ini bagus, penceramah ini ndeqn bagus. Enggaq lamun taq maraq model tiang, tiang pelungguh sami, saq ndeq naraq ilmu, ndeq jaq mbe modal maken ni bagus, mbe ndeq bagus. Sementara yang kita nilai bagus tidak bagus niki adalah pembicaraan tentang agama. Agama niki adalah milik Allah. Milik Allah mutlak. Harus ketika berbicara tentang masalah agama niki berdasarkan manik Allah maraq kitab niki. Qala Allahu Ta'ala, base manik Allah. Kemudian saq kedue manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan niki pun masih ndeqman cukup. Harus araq ilmu-ilmu perangkat, ilmu-ilmu alat untuk memahami napi kenan manik Allah, napi kenan manik Nabi. Oleh sebab itu, tiang mengingatkan diri pribadi tiang dan kita semua, lamun aran sekali-kali ngaji, tuntut ilmu agama, ikhlas ingin mendalami agama niki, maka silakan duduk bersila dengan ulama saq mum kire-kire saduq jari ulama. Dengan ustaz saq kire-kire mum saduq jari ustaz. Duduk besila. Lamun araq mum dengah berselisihan, langsung duduk diskusi. Untuk lamun tulen-tulen menginginkan ilmu. Dan ampure, ilmu agama niki jamaah sami, mut ajin, mut milikin, ndeqn untuk jari tesimpen leq otak. Ndeqn jari perbendaharaan. Tetapi ilmu agama niki adalah untuk diamalkan. Untuk diamalkan. Dan itulah akhlak para sahabat, akhlak para imam-imam saq empat, akhlak ulama-ulama terdahulu. Mbe saq mun dait, ie mun amalan. Sehingge lamun taq bace sejarah-sejarah ulama-ulama terdahulu jamaah sami, kemudian yet bandingan kance model tiang pelungguh sami, ndeq naraq, ndeq naraq lalo. Ulama-ulama laeq niki hidup dalam zaman kesederhanaan, laguq maleman, tedeman sekeciq. Kejelon, lu ngajahan, nulis, menghafal, enggaq ndong merung. Namun sementare model-model ulama-ulama saq maraq niki, ie mun pade komen isiq dengan-dengan mangkin niki. Dengan komentar-komentar saq maraq-maraq, nie penter lalo. Sementare kembali, bahwa tujuan ngaji, tujuan memahami ilmu agama niki adalah untuk diamalkan. Ingin manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa dalam sopoq hadis, "Ma zadallahu abdan ilman illa zadahu tawadu'an," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah seorang hamba bertambah ilmunya, melainkan dengan niki semakin tawadu. Jadi, saq sejati manik Nabi, apabila dengan niki semakin bertambah ilmunya, maka semakin tawadu. Napi kenan tawadu? Tawadu saq utama niki adalah tawadu kepada Allah. Tunduk, takut kepada Allah, khasyah kepada Allah. Dan ketika orang takut kepada Allah, tawadu kepada Allah, mau tidak mau, tepiaq-piaq atau ndeq tepiaq-piaq, orang niki akan otomatis tawadu kepada sama manusia, kepada sama makhluk. Nah, itulah ilmu. Jadi, karena ilmu niki adalah nur. Ilmu agama niki adalah nur, cahaya. Al-ilmu nur. Jadi, ilmu agama niki adalah cahaya yang membuat orang niki menjadi terang benderang. Terang benderang pikiran, terang benderang langkahan, terang benderang makanan, terang benderang pemikiran masa depan akhirat. Jadi, ndeq naraq saq samar-samar. Dan itulah ilmu agama saq tetuntut dengan penuh keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, adapun base musannif rahimahullah tentang zakat niki, وروى أبو هريرة, dan Abu Hurairah meriwayatkan bahwasanya كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم جالسا. Pada sopoq jelo, pada sopoq hari Nabi melinggih tekeliling siq beberapa sahabat. Dan niki kebiasaan sahabat. Nabi niki ndeq naq be ngan mesaq-mesaqan. Dalam aktivitas Nabi di luar rumah. Ande naq mergi Nabi, mesti araq dengan turut. Ande naq tokol melinggih Nabi, pasti araq dengan laiqan. Untuk napi sahabat-sahabat niki? Pertama, karena cintanya kepada Nabi. Kemudian saq kedue, ingin mengambil manfaat, ingin menimba ilmu dari Nabi. Dan segala gerak-gerik Nabi niki adalah ilmu. Siq aran wayen, belengkaqan Nabi niki adalah ilmu. Care tokol adalah ilmu. Dan nikilah saq tecerita jangke mangkin niki isiq para sahabat. Berembe care tokol, berembe care ngenem, berembe care bedaran, berembe care lampaq. Semua, ye gen, segala gerak-gerik Nabi niki adalah ilmu, dan oleh karenanya sahabat niki selalu jorot Nabi apabila sogol leq gedengan. Dan niki yang tiang lihat. Niki yang tiang lihat, samuk dait langsung oleh gurun tiang sendiri. Niki leq Mekah atau leq Saudi. Aran Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah. Tuan ikhlas mentaon mun kenal leq bedait. Demin sugul gedeng, yaq juk masjid, wah tetantih leq jebakan, teturut. Isiq murid-murid turut. Napi tujuan nurut? Araq ngusul, araq saq te wan tulis pelajaran wi te sohehan, selapuq. Araq bahkan dateng leq luar daerah dateng. Demin oleq leq masjid juk gedengan, tekerimpun, tekelining, kiri kanan muri, dengan ngusul, dengan bertanya dan lain sebagainya. Jadi ndin tebeng waktu saq di luar rumah niki ya sidide isiq murid-murid, melainkan digunakan. Dan itulah model kurang lebih para sahabat seiring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi basen Abu Hurairah, "أتاه رجل فقال," sewaktu Nabi saq melinggih niki tekelilingi para sahabat, "أتاه رجل," araq dateng sopoq dengan mame. فقال, dengan mame niki kemudian berkata, "يا رسول الله، ما الإسلام؟" Apakah Islam? Nah, niki hadis-hadis belo, lamun dalam kumpulan hadis Al-Arba'in An-Nawawiyah, niki disebut dengan hadis Jibril. Hadis Jibril. Jadi kisah malaikat Jibril saq dateng, ya diriq jari manusie, betemui dateng kepada Nabi ketika dikelilingi oleh para sahabat. Dan Jibril niki maraq persis maraq dengan Arab, sehingga tekesahan kedatangan Jibril niki adalah kedatangan saq nyanter isin sopan. Sopan, bersih, rapi. Kemudian langsung memberikan salam, langsung melinggih di hadapan Nabi. Jangke ukuran keakraban Nabi kance temui niki adalah أسند ركبتيه إلى ركبتيه. Jangke saq ukuran bedait antare jengkun temui niki dengan jengkun Nabi. Kisah niki kemudian singkatnya mengatakan, "Ya Muhammad." Kalau dalam hadis niki, "Ya Rasulullah." Dalam hadis riwayat Umar bin Khattab mengatakan, "Ya Muhammad. Ya Muhammad, أخبرني عن الإسلام." Wahai Muhammad, cerita aneh mbe kenen Islam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab dengan mengatakan, "الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا." Dari saran Islam, manik Nabi, mengucap dua kalimat syahadat, mendirikan salat, menunaikan zakat, puasa pada bulan Ramadan, dan haji bagi orang yang mampu. Nikilah Islam. Nah, sehingga dengan hadis niki, dalam kitab Al-Jawahir Al-Kalamiyah, kitab kocek, kitab bijajari pondok pesantren, niki menjadi pembahasan dalam bentuk mal Islam, apakah Islam itu? Nah, yang pun jawab, al-Islam an tasyhada an la ilaha illallah, sesuai dengan maraq hadis niki. Nah, oleh sebab itu, Islam niki adalah berarti berisikan tentang lima rukun. Lima rukun. Ulama saq lainan dengan hasil kajian-kajian dari Al-Quran dan hadis, maka di antaranya ulama niki mendefinisikan Islam. Jadi, napi kenen Islam? Niki sebagian ulama bebase al-Islam itu adalah al-istislamu lillahi bit tauhid wal inqiyadu lahu wat ta'ah wal bara'atu min syirki wa ahlih. Niki sebagian. Jadi Islam itu adalah menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah dengan bertauhid, kemudian tunduk patuh dengan segala ajaran yang ada di dalamnya, kemudian menjauhkan segala perbuatan syirik. Niki Islam. Pada intinya jamaah sami, bahwa zakat niki adalah salah satu dari rukun Islam. Berdasarkan manik Allah pada surat Al-Baqarah saq baruq, dait berdasarkan manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangkin jamaah sami, senditman kepada sai saq wajib menunaikan zakat. Sebelum niki adalah napi maknen zakat. Napi maknen zakat. Zakat niki bahasa Arab. Bahasa Arab. Zakat niki bahasa Arab. Bahkan bahasa Al-Quran maraq baruq. Wa atuz zakah. Dan tunaikanlah olehmu zakat. Niki bahasa Al-Quran. Nah, oleh sebab itu, berarti perlu terjemahan di bahasa nite atau bahasa selain bahasa Arab. Maka zakat niki maknen secara bahasa adalah an-nama wal kathratu minaz ziyadah. Kalimat zakat menurut bahasa niki maknen adalah an-nama, berkembang, tumbuh subur, berkembang. Wal kathratu minaz ziyadah, terus bertambah banyak. Niki maknen zakat menurut bahasa. Jadi zakat niki maknen adalah berkembang dan bertambah pada logat, pada bahasa. Dengan makna zakat menurut bahasa niki, para ulama mengkaitkan bahwa setiap dengan saq menunaikan zakat, maka dipastikan harta benda saq langan pesugul zakat niki akan berkembang dan akan semakin bertambah. Apakah zakat niki adalah zakat saq bersifat wajib, maraq zakat fitrah dan zakat mal, ataukah zakat niki zakat sunnah, saq mutsobe dengan sedekah infak niki? Maka hambe pun niki, apakah wajib, apakah sunnah, maka hikmah yang akan didapatkan isiq dengan saq menunaikan zakat, berinfak niki adalah an-nama wal kathratu minaz ziyadah. Akan tumbuh berkembang dan bertambah semakin banyak. Nah, niki harus diyakini. Napi hubungan makna niki dengan harta benda saq araq niki akan bertambah dan berkembang adalah manik Allah juluq, manik Allah Subhanahu wa taala, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim." Jadi Allah sendiri saq ipin rezeki, saq ipin alam semesta niki, cerita tiang pelungguh sami bahwa perumpamaan dengan saq berinfak, Berinfak. Apakah infak niki infak wajib berupa zakat, ataukah infak niki infak sunnah, maraq sedekah-sedekah dan wakaf-wakaf tiang pelungguh sami niki? Diibaratkan oleh Allah dengan mengatakan, "Kamatsali habbatin," maraq umpamen tolang. Tolang. Tolang api juaq? Tolang kayu. Tolang kayu. Ambatat. Tiwoq. Demen wah tiwoq tolang niki, kemudian dia menjadi pohon besar, sab'a sanabil. Tiwoq lolo niki pituq pempang. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Dalam masing-masing pempang niki akan berisi 100 buaq. Berarti 100 kali 7 sama dengan 700. 700 kali lipat. Yang jari harta benda saq langat pesugul zakat. Maka sebagian ulama bebase, ndin berlebihan lamun ulama bebase bahwa di antara cara usaha secara maknawi bagi dengan saq mele semakin sugih adalah genem-genem bezakat dan bersedekah. Atau komitmen dengan zakat, kemudian genem-genem bersedekah. Maka harta akan semakin bertambah. Niki harus kita yakini. Karena niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dalam hadis manik Nabi, "Ma naqasat sadaqatun min mal." "Ma naqasat sadaqatun min mal." Sedekah niki tidak akan mengurangi harta benda. Nah, niki manik Nabi. Sedekah tidak akan mengurangi harta benda. Maka dengan ayat niki dan dengan hadis-hadis yang begitu banyak tentang keutamaan sedekah, zakat, dan infak, maka hubungannya pada logat zakat niki adalah an-nama wal kathratu minaz ziyadah. Jadi zakat niki adalah berkembang dan berumbuk semakin banyak. Niki zakat. Kemudian adapun menurut syarak, nah, mungkin zakat niki menurut pengertian fikih, menurut pengertian agama, adalah ismun li akhdhi syai'in makhsus min malin makhsus ala awsafin makhsusatin li ta'ifatin makhsusah. Jadi zakat niki adalah nama dari sekecil. Jadi li syai'in, li akhdhi syai' makhsus. Nama aran eleq harte sekecil samut bait eleq harte tertentu. Sekecil berarti. Enggak lueqan hak madiq. Jadi sekecil tebait eleq harte tertentu. Ala awsafin makhsusah, dengan sifat-sifat tertentu. Kemudian diberikan kepada ta'ifatin makhsusah, kepada dengan-dengan tertentu. Dalam kitab Kifayatul Akhyar ada perombok kena fi waqtin makhsus, pada waktu tertentu. Zakat niki sekecil. Samut bait leq harte benda tertentu. Mbe kenen sekecil jamaah sami, lamun pelungguh sami kering seberaq ya begabah. Ya begabah. Apabila wah mencukupi nisab, mencukupi nisab, mangkin kenyeken musim ujan, maka zakat saq yang pesugul eleq hasil ngerampek niki adalah 10%. Ande mauq 10 timbang, berarti saq jari zakat setimbang. Lamun zaman ujan mangkin niki. Pire kelueqn, nah, niki aran haul, aran nisab. Pire kelueq bau ngerampek, ya ampun, ya wajib bezakat. Dinman semendak bahasa niki, bareh masih ndeqman man. Laguq perkiraan, lamun kenyeken basaq baru nimbang, baru ngerampek, langsung timbang untuk bangket, seton kurang sekecil, sekitar 9 timbang koma sekian. Lamun basaq. Lamun basah. Lamun kenyeken kering, apakah kering simpen aran, kering giling aran, tentu nyusut. Menjadi perkiraan lamun ndeq salah sekitar 4 timbang. Lamun kering. Lamun wah jari beras malik, sire nyusut. Perkiraan badan etungan, menawah waktun, paling sekitar 3 timbang atau 3 timbang setengah. Nah, tergantung pirang mele bezekat. Apakah mele bezekat nom bangket, nom rampek, nom zekat? Berarti timbang jangke ukuran kurang lebih 9 timbang koma sekian. Lamun mele jeloq julu aden seneng dengan hayam beng zekat, berarti lawan pire berat, menjadi ukuran sekitar 6 timbang atau sekian. Lemaq pastian niki lamun tuah sampe. Ande maq zekatan, wah jadi beras sekali-kali aden karingan amin, berarti sekitar ukuran 4 timbangan. Jadi tergantung pirang mele bezekat. Nah, laguq ite mangkin kan melet molah. Melet molah. Molah ite malik engkah perangan siq batur kene pira tebeng zekat tu ni lawan. Nah, amolah jaq no terampe kenon nimbang kemudian bezekat. Dan niki saq lebih pas dengan manik Allah Subhanahu wa taala, "Wa atu haqqahu yauma hasadih." Dan tunaikanlah zakatnya pada hari panen. Nah, niki paling utama dari segi dalil. Laguq lamun maraq baruq, aku jadin hak karingan amin siq batur laun jaq pake leran juluq unim cemoh siq batur. Jadi tergantung kepada tiang pelungguh sami. Nah, niki adalah zakat. Jadi pengertian zakat menurut istilah. Jadi harta sekecil. Adapun tiang pelungguh sami selaku pedagang, niki ya gebah-gebah dan julu mangkin lemaq rincianan. Lamun zakat perdagangan, zakat perdagangan niki jari standar adalah zakat emas. Emas jari standar. Pire koleq emas yang kita miliki saq tersebut dengan nisab wajib zakat, niki sekitar 85 gram. Araq kene 83, araq kene 82. Ambil bait, ambil tengah-tengah, misal 83 gram. 83 gram emas. Lamun bedoe emas jangke 83 gram, berarti taun lemaq, eleq mangkin beli emas niki, ie tom cek malik emas. Lamun beromboq, berarti pasti wajib zakat. Lamun pas, tetep wajib zakat. Lamun kurang, sang wam dagang beleq pire gram, berarti ndim wajib bezakat. Karena ndim cukup nisab. Nah, kembali kepada perdagangan. Ha, bedagang-dagang niki mangkin cek modal. Pire koleq modal? Lamun modal bedagang, modal niki termasuk kepeng araq leq laci-laci, kepeng araq leq barang, kenyeken ndeqman laku, kepeng kenyeken tetutang leq batur, rekengan selapuq. Lamun jumlahan maraq keloeq ajin emas 83 gram, berarti wam taq terekeng nisab. Nisab. Rekeng tanggal niki mangkin. Misal, jelo mangkin niki bulan Jumadil Awal mungkin lagi ya. Jumadil Awal. Pertengahan Jumadil Awal. Nah, ie tom bemodal maraq ajin emas 83 gram, ajin emas mangkin perkiraan di 1 jute ajin. Berarti lamun 1 jute kali 83 sama dengan 83 jute. Barekeng diriq niki, modok contoh niki. Jadi cek modal, lamun usahe saq berputer eleq kios niki mangkin 83 jute. Mangkin niki, di bulan Jumadil Awal niki pertengahan, maka lemaq Jumadil Awal pertengahan cek. Cek. Saq araq eleq toko, saq araq leq laci, saq araq mum sodoq tubang, masih ie berputer, saq tesinggaq leq dengan, pire jumlahan. Lamun masih, lamun jumlahan 83 jute atau jangke 100 jute, berarti wajib bezakat. Dan biase pedagang-pedagang niki akan bertambah. Insyaallah mudah-mudahan pade lancar usahe. Aden araq dengan bebeng zakat. Maka pire zakat saq yaq besugul, sekecil. Sekecil yang besugul. Dia bukan li akhdhi syai'in, mengambil sekecil. Pire paling sekecil, sekecil niki 2,5%. Atau dalam bahasa jamaan 1/40. 1/40. Niki paling modoq kan ya. Kadang bait kalkulator, 100 juta bagiin 40. Sama dengan 2,5 juta. Ya, jari kan? Nah, 2,5 juta. Nah, iya zakat niki. 2,5 juta. 2,5 juta. Ndeq 25 juta. 2,5 juta. Pire madeq? 98, 97 juta. Jari. 97 juta. Ya, pokok lueqan sama siwaq. Yang pun kena akhdzi syai' sekecil. Laguq jamaah sami, dendeq bae lekaq eleq olon te. Bahwa saq 2,5, 2,5 juta niki, inilah yang akan menyebabkan harta niki menjadi an-nama wal kathratu minaz ziyadah. Usaha perdagangan kita akan semakin berkembang, rezeki akan semakin bertambah. Niki kanggo lekaq waktu bezakat. Nah, sehingga pada waktu bezakat niki adalah dendeq empoh-empoh batur leq jaoq kena, "Eh, leto bareh bezakat." Ndeq. Ite lalo atungan besile, mah ni terima zakat rezeki, mudah-mudahan saq berkat. Apalagi marombon si gule malik seperapat, selain ni kepeng. Nah, jadi sirin cemoh. Jadi ite kembe gini ite lalo atung, enggak ini kewajiban ite niki. Jangan pernah ada, nggih, dalam pemikiran ite bahwa dengan hak terima zakat niki butuh leq ite, ndeq maraq niki. Yang pempoh leq jaoq kena bekuih-kuih, leto bareh. Lakan tim, nah, dan ndeq. Jadi ite yang bezakat niki yang punya kewajiban. Ingat, ite butuh untuk menyampaikannya kepada fakir miskin. Bahkan dengan fakir miskin niki akan berdoa dengan penuh keikhlasan, dengan hati yang paling tulus berdoa untuk mudah-mudahan syukur, guna bahasa ite aja syukur, alhamdulillah, mudahan sehat, mudahan berumur rezeki, kemudian malaikat taq to langit mun dengahan. Napi unin malaikat niki? Amin. Amin. Bahkan ndeq sekedar kena amin, napi unin malaikat? Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, berikanlah panjang kan latong zakat. Bengen peromboqan, ya Allah. Berikan dia tambahan. Nah, niki doen malaikat. Maka di antara amal yang bisa menyebabkan tiang pelungguh sami mendapatkan doa malaikat adalah berinfak. Berinfak. Berinfak dengan lillahi ta'ala, ingat doen malaikat to langit dengan mengatakan, "Ya Allah, beng hak berinfak niki peromboq, ya Allah." Dan yakin, lalu terus berusaha, terus menjalankan usaha dengan normal. Maka insya Allah niki akan menjadi berkah. Nah, niki pengertian zakat. Kemudian jamaah sami rahimakumullah, "Wala tajibuz zakat illa ala hurrin muslim." Dan tidaklah wajib zakat niki kecuali atas hurrin muslimin, atas dengan saq muslim dan merdeka. Jadi saq wajib bezakat niki adalah hurrin muslim, dengan saq merdeka kemudian muslim. Nah, niki ruan, Allahu a'lam, oleh al-musannif rahimahullah memulai pembahasannya dengan zakat mal. Dengan zakat mal. Berarti ndeqman bahas zakat fitrah. Ingat, zakat fitrah niki adalah wajib atas muslim, hurrin wa abdin wa sogirin wa kabir. Zakat fitrah niki wajib atas muslim, merdeka, budak, kanak, toaq, nine, mame, selapuq wajib untuk zakat fitrah. Nah, adapun oleh al-musannif pada kesempatan niki mun awali pembahasannya dengan zakat mal, dengan zakat harta benda. Nah, sehingga basen, "Wala tajibuz zakat illa ala hurrin muslim." Dan tidak wajib zakat kecuali atas dengan saq merdeka dan muslim. Tentu niki kata-kata hurrin niki adalah terpengaruh dengan keadaan laeq. Keadaan laeq. Saq pada zaman laeq niki araq muslim laguq status budak. Dan mangkin alhamdulillah, hampir di seluruh dunia niki ndeq araq budak. Ande-ande mangkin, yaq masih menjelma budak niki, walaupun sebab tetep araq dalam Islam perbudakan niki. Laguq alhamdulillah mangkin secara wujud mangkin ndeq araq. Laguq misal andena araq, maka niki akan semakin menjadi senjata bagi dengan kafir menganggap Islam niki agama saq tidak peduli kepada HAM atau hak asasi manusia. Padahal agama Islam niki adalah agama saq pertama kali di dunia saq mengumumkan tentang hak asasi manusia. Dan niki diumumkan langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada waktu haji wada di Arafah tanggal 9 Zulhijjah. Nah, laguq adapun perbudakan niki adalah sebagai sanksi, sanksi minimal, sanksi paling ringan yang diberikan oleh panglima perang dari kalangan Islam terhadap tawanan-tawanan perang ketika perang melawan dengan kafir, kemudian kalah. Nah, sanksi di antara yang ditetapkan adalah kanggo menetapkan para tawanan perang niki menjadi budak. Araq sekeq sebab dengan jari budak dalam Islam, yaitu kalah dalam peperangan. Dan itu juga tergantung kepada kebijakan panglima. Adapun sebab untuk merdeka lekaq dari status budak niki begitu banyak. Lueq sebab. Jadi nyeke mangkin alhamdulillah ndeq araq budak. Karena begitu banyak sebab-sebab dalam Islam yang membuat budak niki jadi merdeka. Sebab saq paling utama, paling terpuji adalah memerdekakannya dengan bebas, tanpa syarat. Maka niki termasuk ibadah saq paling besar. Dan lueq sahabat-sahabat sugih laeq. Sugih-sugih sahabat laeq niki lamun lalo beli budak. Lalo jok peken beli budak. Beli budak sara leq sahabat-sahabat saq lainan. Ndeq menah belin, melepasan. Mun merdeka. Karena begitu besar pahala. Apakah pahala mangkin maraq dengan anyam-anyam kedit niki mut lalo beli, mut lepas? Beli kolon Pak Zahar, kedit-kedit selapuqn, mut lepas. Apakah araq pade pahala kance perbudakan? Ndeqn pade niki, jaq. Lain. Engan niki adalah binatang, sementara perbudakan niki adalah manusia. Nggih, Allahu a'lam. Nah, nikilah jamaah sami rahimakumullah, lemaq lanjut tentang syurut wujubiz zakat lebih luas. Kemudian penting zakat niki. Dakaq jaq, wah, aku jandin penting, ndaraq zakat, taun ni betunguri, misal ngeremot-remot, penting masih. Mau nanin ndaraq bezakat lemaq karing sebulan 2 bulan, mendadak menjadi dengan sugih. Dikanggo pesimis lalo masih. Nggih, Allahu a'lam. Masalah zakat mal itu, ada yang biasa ketika bilang taun, kalau bilang waktu tertentu, araq yang tertentu, tapi araq suku sama saya, cerita dengan belajarnya, dia datang, tapi, oh iya, lain zakat. Ya. Borong ngetbeng. Iya. Nggih. Nah, niki penting masih jamaah, walaupun ndeqman dateng nike laguq kedong tah mengenai zakat. Misal tiang, misal tiang muk sisihan zakat, apakah zakat fitrah atau zakat mal, berupa amplop, amplop kepeng misal, saq muk niatan untuk dengan tertentu keluarga masih. Bagian lauk misal, waktu arek, bahkan muk taq tulis aran-aran. Laguq mance ngebedait kance hemuk niatan dengan tulis aran, dateng dengan lain saq berhak, kanggo ndeq beng lain dengan, beng dengan lain nike atau ndeq kanggo. Ndaraq masalah. Kembeq gen kanggo, engan ndeqman serahang. Ndeqman serahang. Jadi, engaq baruq tame dalam niat. Tame dalam. Laguq lamun wah telpon juluq kene neem, no nipi rama baitan. Nah, ndeq borong beng niki jaq. Bahaye. Nah, ndeq muah cerita, cuma niatan tulis saran, laguq mance nak dateng, mau dateng dengan butuhan dia mungkin ndaraq masalah. Kanggo niki. Napi sebab? Karena belum diserahkan. Allahu a'lam. Oh, iya. Oh, iya. Iya. Nah, nggih, niki penting masih niki. Pengusaha. Jadi pengusaha, apapun usaha, modal sampai dengan karo belah juta, misalnya. Nah, laguq bedoen mobil, mobil jari pelatih barang, amun kadu barang. Sepeda motor masih jari nangkut barang. Apakah tame dalam hitungan modal atau ndeq? Niki ndeq tame. Ndeq tame. Jadi mobil, sepeda motor, gudang, niki ndeq tame dalam modal. Jadi saq terekeng niki adalah saq berputar, modal saq berputar. Adapun motor, mobil, niki ndeq tame. Yang niki termasuk alat. Alat. Nggih. Dakaq rombong, dendeq parah rombong mobil lah, misalnya dua, telu, ndeq tezekat niki. Insyaallah. Nah, nggih, sekedar niki mudah-mudahan saq tican belo umur selaput, sehat walafiat, murah rezeki, lancar usaha, hadir jari dengan sugih selaput untuk menunaikan zakat. Dengan sugih saq menunaikan zakat, jari sangot ibadah. Adit saq insyaallah ndeq mustahil, karing 5 tahun dengan bobi ndar dengan mele terima zakat, ndeq iko nian. Nah, tu dengan lain lim jauh nah ni. Niki ndar. Nah, lemaq, lamun pada zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid, Umar bin Abdul Aziz, dengan dinaraq dengan terima zakat, zakat penoq numpuk di tekoloq, akhirnya paksa kanak kocek adin merariq. Nah, pemerariq kanak-kanak. Kanak-kanak alih ni pemerariq yang dong lemaq. Laguq siapanan bale, siapanan macem, pesangoan mangan, ngenem, kembe deq moloq. Insyaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك إيمانا قويا صادقا وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا، ونسألك رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا، وشفاء من كل داء وسقم. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.